Lekcja pod tytułem Działanie na pierwiastkach, część druga tej lekcji. W części pierwszej poznaliśmy pierwszy zestaw wzorów ułatwiających nam, taką mamy nadzieję oczywiście, działanie na pierwiastkach, a teraz drugi zestaw wzorów. I znowu dwie grupy. Po lewej stronie wzory dla pierwiastków drugiego stopnia i po prawej wzory dla pierwiastków trzeciego stopnia. No i popatrz. Pierwszy zestaw wzorów, który mówi nam, że pierwiastek z iloczynu to jest iloczyn pierwiastków i dla drugiego stopnia, i dla trzeciego stopnia. Czyli jak mamy coś takiego, powiedzmy, pierwiastek z 7 razy 15, to jest to samo, co pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 15. To samo dla pierwiastków trzeciego stopnia. Czyli pierwiastek z mnożenia można rozbić na mnożenie pierwiastków. A teraz drugi wzór, to samo dla dzielenia. Pierwiastek z dzielenia, czyli z ilorazu, to jest dzielenie pierwiastków, czyli iloraz pierwiastków, zarówno dla pierwiastków drugiego stopnia, jak i trzeciego. Czyli na przykład pierwiastek z 5/11 to jest to samo, co pierwiastek z 5 podzielić przez pierwiastek z 11. No i te wzory znowu trzeba przyswoić, a teraz rozwiążemy kilka przykładów z zastosowaniem tych wzorów, tak jak to zrobiłem na poprzedniej lekcji. No to przyjrzyjmy się. Pierwszy przykład. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 12. No to skorzystamy z tego wzoru, że iloczyn pierwiastków to jest pierwiastek z iloczynu, czyli jakby korzystam w tą stronę. Czyli pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 12 to jest to samo, co pierwiastek z 3 razy 12. No a 3 razy 12 to jest ile? 36. A pierwiastek 36 to jest 6. Widzisz? Przydało się. Popatrzmy na następny przykład. Pierwiastek z 1600. Tym razem znowu z tego samego wzoru skorzystam, tylko trochę inną stronę. Najpierw zauważę, że 1600 to jest nic innego jak 16 razy 100. I teraz korzystam z tego samego wzoru tylko w tą stronę, czyli pierwiastek z iloczynu zamieniam na iloczyn pierwiastków, czyli pierwiastek z 16 razy pierwiastek ze 100. No a pierwiastek z 16 cały czas drugiego stopnia to jest 4, a pierwiastek ze 100 to jest 10. No a 4 razy 10 to jest 40. Znowu się przydało, prawda? No teraz popatrzmy trzeci przykład. Pierwiastek tym razem trzeciego stopnia z 8 razy 125. No to skorzystamy z tego wzoru. Czyli jest to pierwiastek z trzeciego stopnia z 8 razy pierwiastek trzeciego stopnia ze 125. No a pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2. A trzeciego stopnia ze 125 to jest 5. No a 2 razy 5 to 10. Widzisz, przydają się te wzory, prawda? Tutaj wymyśliłem przykłady na iloczyny. Analogiczne przykłady na ilorazy na pewno znajdziesz, czyli na dzielenia, znajdziesz u siebie w podręczniku czy w zeszycie ćwiczeń. Oczywiście trzeba być, chociażby w tym przypadku, odrobinę pogłówkować, czy jakaś liczba, na przykład 1600, da się zamienić na iloczyn innych liczb, które później łatwo spierwiastkujemy. No, to już jest kwestia, mówiąc krótko, pogłówkowania, prawda? No a teraz popatrzmy na następne przykłady. Te wzory, które tutaj mamy, przydają się też przy tak zwanej czynności wyłączenia czynnika przed pierwiastek. Pokażę Ci, o co chodzi. To od razu powiem, tę czynność wyłączenia czynnika przed pierwiastek bardzo nam się przyda przy równaniach, dlatego jej się tutaj uczymy. No popatrz, pierwiastek z 12. Liczbę 12 na iloczyn jakich liczb możemy zamienić? No to wypiszmy sobie kandydatów. Możemy zamienić tak na 3 razy 4, 1 razy 12 i 2 razy 6. No 1 razy 12 to nam nic nie daje, a te dwa są być może dobre, czyli na 3 razy 4 albo na 2 razy 6. Popatrzmy, który nam się opłaci. Któraś z tych liczb da się spierwiastkować? Trójka? Nie bardzo, ale czwórka już tak. Tutaj dwójka? Nie bardzo. Szóstka? Też nie bardzo. Oczywiście mam na myśli spierwiastkowanie takie, kiedy wynik będzie liczbą całkowitą. No bo popatrz, teraz ten iloczyn rozbijam na pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 to jest 2, czyli wpisuję 2
razy pierwiastek z 3. No a ten iloczyn miałbym taki, o. Czyli nadal mam pierwiastki. A wyłączenie czynnika przed pierwiastek to znaczy takie przekształcenie, że mamy liczbę, to jest właśnie tenże czynnik, o, jakaś liczba całkowita, czy dodatnia bądź ujemna, jednym słowem, razy pierwiastek. To jest właśnie wyłączenie czynnika przed pierwiastek. A więc strategia, którą tu zastosowałem, to jest zastanowienie się, jakie to mogą być iloczyny i która z tych liczb w tym iloczynie, czy któraś z tych liczb da się porządnie spierwiastkować. Trójka nie, dwójka nie, szóstka nie, ale czwórka się dała i dlatego zastosowaliśmy ten iloczyn. No to popatrzmy na następny przykład. Pierwiastek nadal drugiego stopnia, skoro tu nic nie jest wpisane, z 24. Jakie tutaj mogą być iloczyny? Co nam się tu może przydać? Tak, no 1 razy 24 wypisuję, ale to jest bez sensu, prawda? 2 razy 12, czy coś jeszcze? 3 razy 8 i 6 razy 4. Którą z tych liczb porządnie możemy spierwiastkować? Tak, to skreślamy. 2 razy 12, no 2 razy 12 to jeszcze można by rozbić na 2 razy 3 razy 4, prawda? 3 razy 8 to można by rozbić na 3 razy 2 razy 4, to jak widać jest to samo. I ostatnie 6 razy 4, o, czwóreczka się ładnie spierwiastkuje, prawda? Zauważ, że rozbicie na ten iloczyn i na ten iloczyn to jest dokładnie to samo, co tu dostaliśmy, bo 2 razy 3 to jest 6 razy 4 i tu też 3 razy 2 to jest 6 razy 4. Więc po tym chwilowym zastanowieniu wybieramy ten zestaw 6 razy 4, bo czwórka się spierwiastkuje porządnie. No to wpisujemy, że to jest 6 razy 4. I rozbijamy teraz na mnożenie pierwiastków, czyli pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 to jest 2 i razy pierwiastek z 6, czyli 2 pierwiastki z 6 i wyłączyliśmy czynnik przed nawias. Udało się. Popatrzmy na następny przykład. Pierwiastek trzeciego stopnia z 16, czyli tym razem przez co pomnożymy, jakie liczby przez siebie pomnożymy, żeby dostać 16. No to oczywiście 1 razy 16, 2 razy 8, no 4 razy 4, tylko teraz pamiętaj pierwiastek trzeciego stopnia. Z której z tych liczb, to od razu skreślamy, nas nie interesuje, która z tych liczb, ta lub ta, da się porządnie spierwiastkować trzecim stopniem. Dwójka nie, czwórka nie, ale ósemka tak, bo pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2. A więc rozbijamy to sobie na następujący iloczyn 2 razy 8 i piszemy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 8. To jest równe 2, a więc mamy 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. I wyłączyliśmy czynnik przed nawias. Kolejny przykład. Pierwiastek trzeciego stopnia z 54. No to bierzemy 54. Na jakie iloczyny to się może rozbić? No, na 1 razy 54 oczywiście. Na 2 razy 27. No i tu już będzie dobrze, jak się za chwilę okaże. Czy coś jeszcze tutaj możemy z tym zrobić? Na 3 razy, ile nam tutaj wyjdzie? 10 na 3 razy 18. Która z tych liczb? Tak, to odpada. Dwójka, pamiętaj, pierwiastek trzeciego stopnia. Nie da nam porządnej liczby całkowitej, ale 27 już tak. Trójka nie da i 18 też nie. A więc rozbijamy na 2 razy 27. A więc mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia 27. Pamiętasz, ile to jest? 3 razy 3 razy 3, czyli 3 do trzeciej to jest właśnie 27. A więc pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest 3. A więc mamy 3 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. I wyłączyliśmy czynnik przed nawias. Tak się wyłącza czynnik przed nawias. To się przydaje w niektórych rozwiązaniach równań, a czasami przydaje się czynność odwrotna, czyli włączenie czynnika pod pierwiastek. Tutaj żeśmy wyciągali liczbę spod pierwiastka. O, był sobie pierwiastek, a myśmy doprowadzili do takiej postaci, że liczba całkowita była przed nim. A teraz czasami się opłaca na odwrót. Wcisnąć tą liczbę, która jest przed pierwiastkiem, do środka.
przyda przy równaniach, wierz mi, naprawdę tak będzie. No to popatrzmy na ten pierwszy przykład. Jak to zrobić? No przypomnijmy sobie, że jest taka zasada, o tutaj ja ją tu już sobie przygotowałem, taki jestem sprytek. O. Z pierwszej części naszych lekcji o pierwiastkach, że liczba to jest to samo, co pierwiastek z tej liczby do kwadratu. Czyli jak mamy 3, to jest to samo, co pierwiastek z 3 do kwadratu. No a skoro tak, no to właśnie skorzystamy sobie z tego i teraz zamiast 3 ja wpiszę pierwiastek z 3 do kwadratu. No i razy pierwiastek z 5. I teraz korzystamy z tego prawa, że iloczyn pierwiastków to jest to samo, co pierwiastek z iloczynu, czyli pod pierwiastkiem mam 3 do kwadratu razy 5. No i teraz tylko trzeba policzyć. 3 do kwadratu, kto pamięta ile to jest? 9. No i razy 5, czyli pierwiastek z 45. O, i to jest właśnie włączenie czynnika pod pierwiastek. A korzysta się właśnie z tej zasady. A dla pierwiastka trzeciego stopnia z tej. No i teraz powalczymy sobie z tym w takim razie. 5 pierwiastków z 3, czyli piątkę zamieniam na pierwiastek z 5 do kwadratu razy pierwiastek z 3, czyli mam pierwiastek z 5 do kwadratu razy 3. O, tu trochę za daleko mi się napisało. Skończę ten pierwiastek wcześniej. Pięć do kwadratu to jest 25, czyli mamy pierwiastek z 25 razy 3, czyli ile? 3 razy 25? 75, czyli pierwiastek z 75. No teraz to samo dla pierwiastku trzeciego stopnia. Dokładnie, czyli dwójkę zamieniam na pierwiastek z trzeciego stopnia z 2 do trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z 5. Teraz korzystam z tego prawa, czyli iloczyn pierwiastków to jest pierwiastek z iloczynu, czyli mam to wszystko pod jednym pierwiastkiem trzeciego stopnia z 2 do trzeciej razy 5. 2 do trzeciej, czyli 2 razy 2 razy 2 to jest 8. 8 razy 5 to jest 40, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 40. I włączyłem czynnik pod pierwiastek. Liczba sprzed pierwiastka wjechała pod spód, pod pierwiastek. A teraz ostatni przykład. 1/2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 12, czyli mam pierwiastek trzeciego stopnia z 1/2 do trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z 12 równa się, dobijmy sobie dużo miejsca, trzeciego stopnia z 1/2 do trzeciej razy 12. Teraz policzmy sobie 1/2 do trzeciej, czyli 1/2 razy 1/2 razy 1/2 to jest 1